Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arsanq, arjeuq arca nar khawf ni laer cae guq ma. Nymq mr ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae Miqyaer-euq gar mrluf ma. Nymq mr ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq tiqdeuv gui mawf nya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf byov-ir jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq ngaq jeq-anr tafler nae sarkir kamq mawf nya. Tiq, saflar paw-euq guiqlanq. Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-euq iqbax dawqtawvluf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae pidzae-euq mirnae, ngaq-euq saflar shiqbuir lanma-anr ir-eu paq-aer ghae-eu maqya ir ni ngar yabuq ir-euq ma. Teumirnae ngar noeqtmq jeq javlar-euq ma. Tiqnan-aq ngar mirtsaq khoertav zir jir-awr nae, Aqda Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir ngar yajawr ler ma laer noeqtmq ma. Nyiq, jawrduq jawryar yawshuif bifnaeq laf-euq guiqlanq. Dzeurlaf ngae ngar meuq tae meuq-eu zanrtaq khoftaq lavbanq-awr nae, guv ya anr ir-euq ma. Guv anr ir nae uqdov lar ngae tiqjawr, ngar irkanr uqjawr ler-euq ma. Irkanr uqjawr ler ngae tiqjawr, Miqyaer nae ngaq-anr zanqler paq-aer jawrduq laeqhmq naq-eu laer, ngaq-euq myavnuiv-anr mawr-ar mya-awq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, irkanr uqler nae 2 nan 3 nan jawr nar, ngaq-euq ardov tiq ghaq ngaq-anr yaerbof dzaw ir-awq laer kurle-euq mae. Kurle-aer nae-awr gardeur yaerbof dzaw le-awr nae, yaerdawq khawqnymr laer kur gar yaerbof ya dzaw le-euq ma. Yaerdawq khawqnymr laer kur gar yaerbof dzaw le-awr nae gar, gar yamr nae, heugar deuq yajawr-euq ma. Aqjeq mirnae nga laer nar, teu-aq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Irkanr jawr nar, arhu dzaqnyawq dawrnyawq daq-eu cawqdeuq ngaq-anr kurlar ngae tiqjawr, ngar yawoer lof khof-ir paq laer, Miqyaer ngaq-anr hmq taq-eu jeq pyeuf nya. Heugar yaerdawq khawqnymr yajawr ler nae, Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq nae jawr tafler-awr nae, cawq yawshuif maernmr khawfni jawrle, aqda aqma khawfni yawshuif guiqlanq saflar paw-euq aqda aqma. Teumirnae ngar heudeuq jawrle ngae tiqjawr, yawoer paw-aer maqya of khof-ir ni hmq taq-eu tiqjeq pyeuf nya. Aqjeq mirnae aernar, heudeuq jawr nar-aq, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu paw khawfni jav, yaerbof khawfni yagui, cawqcawq taf-eu deuq khawfni khoerpaw dzerdzaq-anr maqnoeq mirnae, teumirnae iqnan keuvni heugar jawr nae laqkhaq tiq caer gar mrluf ma. Smr, Miqyaer nae zawqjir yawshuif bifnaeq-euq guiqlanq. Dzeurlaf ngae ngar shiqshaq jir paw-euq zawqjir maqngeur nar maqsiq nya haw-aq. Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer yajawr lar-euq ma. Cawq maernmr deuq jawrlar-awr, guiqlanq saflar paw-euq zawqjir aqjox siqlar nga laer nar, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq jav-awr, tiq ghaq tirghaq cawba-eu jeq jav, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq jav, tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw-eu jeq jav, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq jav, teugar nae mawr-ar nya. Teumirnae ngar Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer jawr-ar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq-euq nuigaq taef maqngeur, Miqyaer-euq nuigaq teugar cawq maernmr deuq-anr nae yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer-aq ngar ghawqshaq gaq lawr nga laer yamawr-euq mirnae, Miqyaer-euq zawqjir yawshuif yajawr lar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Miqyaer nae ngaq-anr gar urduq bifnaeq laf-euq guiqlanq. Ngar danqbae ngae, yaerdawq khawqnymr oe nae yaerbof dzaw le-euq ma. Tiqkhof byanlar nar, Miqyaer nae saqlaq lof ardzer-anr toeqciv-ir nae ngaq-anr yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr maqngeur mae le-euq laer kurlar-euq mae. Teumirnae ngar awqni guiqlanq shar-ir nae noeqtsaev-ir nae mrluf ma. Ngar gardeur yaerdawq khawqnymr jawr nae zaqdeuq sanqbof dzawr-aer gar uqcif uqshawq-aer tawqha luf ma. Ngaq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq. Iqnan ngar gar yaerdawq khawqnymr jawrle-awr nae gar mrluf ngae tiqjawr, ngaq-euq mawrdo laqkhaq caer-awr nuisar of taef maqngeur, ngaq-euq zawqjir, ngaq-euq aqma, ngaq-euq maernmr deuq, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq laqkhaq caer-eu laer mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, dzeurlaf ngae ngar dzaqnyawq dawrnyawq-awr nae maqmuiq dovlar nya-eu paq nga laer noeq-euq mirnae aqyawfmaf. Iqnan Miqyaer nae ngaq-anr yawshuif shuif laer boeqpar-euq tsawrshuif bi lavpyeuf-eu gar yamawr ngae tiqjawr, ngaqma ngaq aqyuif aqnyir deuq nuikhanr yawr shir-a. Teumirnae iqnan ngaq aqma ngaq aqyuif aqnyir deuq nuisar of duidui-a, laqkhaq caer duidui-a. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu cawq khawfni yamawr-euq ma. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer duidui nya. Ngar arkhof 30 byanlar-awr nae cawq tov-aer yamawr nae tov yajawr paq laer maqnoeq haw-aq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Yawqha daefzir aqjox-aer daefcawv lawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer yajawr lar-awr, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, hawr-eu noeqtmq-anr jeq yawshuif javlar taef-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.